amabungwe komanso dziko lavomekeza pali kusiyana pakati pa Peter Mutharika ndi Chakwera. Komanso atsogoleri osiyanasiyana ngati Akabambe, Enoki Chihana pali kusiyana ndi nzeru, anabadwa mwa nzeru posiyanitsa ndi Achakwera. Achakwera sankaopa Mulungu, samaopa Mulungu, ndipo ngakhale nduna zawo sizimaopa Mulungu. Anapanga create kuti amalawi azizunzika mavuto osiyanasiyana, koma iwo ndi nduna zawo azisangalala kumabera misonkho amalawi, ziko kumavutika koma iwo kumatukuka. South Africa kuli Julius Malema. Malema amayankhula ku parliament koma sanapangidwepo attack ndi boma. Koma ku Malawi kuno taona mutsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera wa Eastern Kamuzubanda anthu akuphedwa chifukwa cha ndale. Anthu akuphedwa chifukwa cha ndale. Chilima kunena chilungamo anachita kuphedwa ndi anthu a Malawi Congress Party. Inali target pomopa muzochitika zake. Koma South Africa sinamve kuti Malema wamenyedwa kapena kupangidwa attack nake kapena kukhapidwa. Koma kunoko chipani cha Malawi Congress Party chachitira nkhanza anthu osiyanasiyana kuyambira kale. Ngakhale nduna zake kuti zitipase information yolozeka ya Chilima samapereka, amangozengereza. Anamiwa ayankhula Sabata yathayi kunena kuti Achakwera kuziwapo kanthu ndi nduna zawo zokhuzana imfa ya Saulos Chilima, ndipo sakuyenera kukana. Ankati pasa ma information aboza chilungamo kuchiziwa. Suleiman anazayankhula zokhuzana imfa ya ndege, kuyankhula kuna kuti sizinayende bwino kwana zamumanga. Kodi zomwe amachita Julius Malema ku South Africa akanakhala kuti ndi Malawi kapena Malawi muno kunena chilungamo ataphedwa ngati anaphedwa ya Saulos Chilima. Tisazayerekeze kuvota chipani cha Malawi Congress Party. Tili ndi zipani zosiyanasiyana, kuli UTM, kuli DPP, kuli Afford, kuli UDF, koma osazapanga mistake ya Malawi kuzatenga voti kuzakapereka anthu ankhanza opanda chifundo osaopa Mulungu. Nomani chisali tikuthokozani ndi anthu ena nonse amene mukugwira ntchito yolozeka ku DPP ko pothandiza Malawi. Chipani chizikhala ndi gawo lokumbukira Malawi. Pali mayi wolimba mtima uyu, Mayi Mary Navisha, mugwira ntchito yotamandika kwambiri ku ofisi kwanu. Tiziyamikira munthu akugwira ntchito yolozeka a Peter Mutharika. Tithokoze ku nduna zomwe munatisangira, simunasange nduna zokuba mbutuma ngati za Malawi Congress Party. Tiziyamikira pano amene mukugwira ntchito molozeka. Ajomo mulandire ulemu, mulandire matamando, ntchito mukuyigwira. Sitizasekerera munthu wochita choyipa, sitizasekerera munthu wochita zosakhala bwino. Grace tu anakupangani congregation Mayi Mary Navisha, ndipo ntchito mukuyigwiradi. Sitizasekerera munthu wogwira ntchito ngati chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chinalibe umunthu. Ndili pano kuteteza ufulu wa Malawi. Amalawi azisangalala ndi dziko lawo, asakhale mofinyika ngati mene akakhalira mutsogoleri wa Malawi Congress Party. Sizoona ku DPP kumapezeka anthu ena akamagwira ntchito yosakhala bwino tizibwera pano tizayankhula, chifukwa ife sitiyankhulira chipani. Ayi, timayankhula chilungamo kuti Amalawi enake azisangalala. Abeni Phiri ntchito muyigwira, Suleiman ntchito muyigwira, mulandire ulemu ndi matamando. Mulungu akudaliseni, akupaseni zabwino zonse. Komanso ku DPP koena mukamagwira ntchito yosakhala bwino tizibwera pano tizikung'alulani, chifukwa ine si wa UTM si wa DPP, koma ndikufuna chilungamo chizilozeka amene mukugwira ntchito yotamandika. Ena kumene kukomapita kuti muziba misonkho ya Malawi, Amalawi azizunzika ngatibe ali mu utsogoleri wa Malawi Congress Party. Ife pano alahiri KTV sitibwera pano kumabisa chilungamo Amalawi kuti aziphinjika kumaso, koma amene akuchita choyipa tizibwera pa 5 tikufuna ziko la mtendere la kakandiuchi osati ziko la Congress okhaokha. Utsogoleri wa MCP ukangokomera nduna zokhazokha, ukangokomera atsogoleri aku MCP okhaokha, koma Malawi ayeni ziko nkumalira, anthu kumaphedwa. Nkhanza za mtundu wanji? Chilima anapita ngati boza kumatinamiza izi kumayankhula zinthu zopanda mutu za nonsense manonsense ukakomati pa saifa Malawi. Ndipo chipani cha Malawi Congress Party chikanangothesedwa basi chisazapezekenso Malawi muno, foke nkhanzazi zinayambira kalekale mu utsogoleri wa Kamuzu, ndipo sichizasintha chipani nkhanza zake.